Hello. Kawrate. Si. Cucun kan caan kan van thok hna lai i, tuzan zong Pathian nih damnak a kan pek i, Chinlung Media ah tu bantuk tein tlang kan au khawh ṭhan cu a hmaisa bik ah kan Pathian a min kan thangṭhat. Hi Chinlung Media page ah kan rak tar cang bantukin, ka hin kan unau hna Zangiat CDF dirkamhnak caah tlangau kan van peh ṭhan i, nizan ah kan au cang. Hmunkhat te a ral a do ṭimi kan si hna bantukin i dirkamh a herh tuk lio caan a si caah tiin kan tlangaunak rak kan telpitu, kut a rak samhtu nan dihlak cungah lawmhnak bia kan chim i, tuzan zongah kan rak peh ṭhan i, ka hin hmunkhat te ah biatak chuahpi in kan unau hna dirkamhnak caah tiah thazaang chuahpi ṭhan dingin mipi lei zong a thar tein kan van in sawm ṭhan hna. I hmunkhat ah ral a do ṭimi, kar a hlang ṭimi kan si tikah bawmhchanh kan herh ko tiin tu bantuk program kan pale nih an van kan suaipiakmi hi mipi zong nih theihpinak te he hmunkhat te thazaang kan chuah ṭi tikah dohthlennak kan tuahnak zongah hin kan karhlannak zong a tluang i, hlawh zong a tling khun. Lungrualnak nih teinak a chuahpi ti si bantukin bochanmi kan pale nan si tiah tu bantukin Chinlung Media ah hi bantuk program ngei dingin program kan van suaimi si caah mipi lei zongin thinlung kaupi, ruahnak kaupi ngei in dawtnak, zawnruahnak thinlung he kan unau hna a simi Zangiat CDF dirkamhnak ah tuzan ah thazaang biatak tein chuahpi ṭhan dingin upatnak he kan van in sawm ṭhan hna. Hi kan dohthlennak ah nunnak a pemi kan ralkap vialte hna upatnak kan pek hna. Tantakmi chungkhar vialte thinlung dihlak tein kan tuarpi hna. Cun dohthlennak ah thazaang a chuahmi hmunkip ah ummi nu le pa, u le nau vialte hna nan cungah lawmhnak bia kan chim ṭhan, upatnak kan in pek hna. Kan dohthlennak a kal cuahmah i tukum cu teinak kan hmuh kum si hram seh. Pathian zong nih kan aihramnak a kan theihpiak i teinak a kan pek kum a si ko lai. Mipi lei zong nih biatak tein lungdong lo tein thazaang chuah ko si tiah kan aupi lengmang bantukin hohmanh lungdong lo tein, thachia lo tein i biatak chuah ṭhan in hika hmun ah tlangaunak hmun ah caan nan rak kan hmanpi cio i ka hmun ah bia chimmi, an bia chimmi tete zong a dongh tiang nan rak kan ngaihpi cio nak lai upatnak he kan in sawm ṭhan hna. I zaangfah tein voikhatnak ah kan tlangaunak te rak kan share piak ṭhan cio uh. Kan Facebook cio i voikhat cio kan van share ta hnu ah biaruahnak kan thok ah hin tluang, a view zong an tam deuh, mi tam deuh nih kan bia an theih. Cucaah cun caan pek tein hi tlangaunak nan rak kan zoh cang, nan rak kan telpi cang ko ahcun na Facebook te rak kan share piak ve law tiah kan van in sawm ṭhan hna i, ka hin kan farnu han ah hlasak ka van sawm hmasat lai i, cu chungah cun minung 150 hrawng nih nan van kan zoh cang i kan zapi tein van share hram hna usih. Kan Facebook cio voikhat cio van share ta hna usih law, cuticun biaruah te hna lai. A chin aw ṭha maw? Van share pah ko hna usih mu. Van kan share piak thluahmah tu nan cung kan i lawm. Tlangau hi thazaang na kan pek i na kan dirpi ah hin kan tlangau hi kan tha tho ve. Tluang i kan hlawhtling ve. Cun van kan share piak thluahmah u kha, na awi thei cang. Hello. Nga cang maw? Awi thei cang, nga cang, nga cang. Sorry se. Hi ṭheu hi se online in rian ṭuan ti cu tlawmte, caan caan te ah phoh pian pah lengmang i kan ngaithiam hram ko. A zan hnihnak zongah Zangiat kan unau pawl he tlangau kho dingin caan ṭha ka hmuh ṭhan ca lawmnak tampi ka ngei. U John zong nih a van chim pah chih lengmang cang nain ka van chim ve chih lai ka sak chung te ah share rak kan bawm rih ko u ti kha ka van in nawl chih ṭhan duh ve hna. Iangdawh Chinram timi hlaphuah thiam Phun Lian Cung nih phuahmi ka rak sa hmasa ta lai. Hausim bang pom cawi awk ṭha law cu. Tlai ni nen hnu tiang khin ka awi hnga e. An rem hlei rua cung khuazing nu ni. Par zungzal law iang dawh ngei cing lam. Sung hlei semnak ka nu Chin ram dawh. Cuai lo par ṭha bangin cang cin law. Na thla zung tang len kan cim kho lo. Thla tlang kip ah na rimtui ai ze. Sung hlei semnak ka nu Chin ram dawh. Cuai lo par ṭha bangin cang cin law. Na thla zung tang len kan cim kho lo. Thla tlang kip ah na rimtui ai ze. Seh, tlang sak piaktu, ana cung kan lawm tuk. Sile, tuzan hi kan unau hna ka hin biachimtu ding rak ṭhumi hi Falam holh in maw kan chim lai, Mizo holh deuh dah kan chim lai ti kha an van i laklawh pah i mipi lei zong in comment zong rak ṭial te ko law, anmah nih an sirem ning in van chim ko hna seh law, Falam holh in an chim lai, Falam holh in kan theih pah dih ko hna tiah ka zumh i, thei deuh lomi hna kan um i, Mizo holh zong kan chim piak ko hna seh nan ti si le, comment zong khan rak ṭial khawh si te lai tiah thawng ka van thanh hmaisa ta. Si ahcun ka hin Zanniat People Organization lei in kan President Pu Bawi Cin Thang hmaisa bik ah thusim ding kan lo sawm ding i, mah nih duhduh an sim sehla, cule a hnuah sut ding te tla kan nei si le kan sut leh ding. Tu cu hmaisa amah sim a tummi message a hmaisa bik ah rak sim ta dingin upatnak thawn Pu Bawi Cin Thang kan lo sawm ta pei. Hmaisa bik ah Pathian hnenah kan lungawi i, cumi ṭheh ah tuzan caan ah a zan hnihnak tiang Chinlung Media upa pawl hmangin anmah page ah CDF Zanniat, CDF Zanniat ram hrangah ṭawhlan hrangah kan ṭul zetmi hrangah fundraising nak caan ṭha kan hmang ngah ruangah Chinland, Chinlung Media pawl parah kan lungawi zet timi kha thuhmaihruai ah sim ka duh. Tuzan khal a zan hnihnak a si i, mipi pawl kutdawh kan lo dil duh, zaangfah kan lo dil duh. Ziangahtile kan theih cio zo vekin tuni tiangah kan ram harsatnak Kawl cozah Min Aung Hlaing pawl in mipi pawl i kan nunhring covo in laksak hnu hi kan rei phah vivo zo i, mipi pawl in tampi harsatnak kan tong. Ṭhenkhat mipi ralkap pawl in, mipi ralkap ka ti tikah zo pawl kom ti rel tel loin CDF siseh, PDF siseh, a phunphun in khuitawk khuitawk khal siseh, miphun le ram hrangah tiin hramlak ah rawl lo, a cang le rawl khop te ei lo, a cang le ihmuh khop lo, a cang le tidai hal phah cing tein mipi hrangah, kan miphun hrangah tiin an ṭang rero mi mipi ralkap pawl hrangah fundraising a si ruangah mipi pawl in ziang lo khal le kan bang zet cing ko nain tuah kan dothlennak hi kan cawl a si le cu nehnak kan co lo ding i cawl thei hrih loin kan nor a ṭul ruangah mipi pawl in kanmah ti thei tawk cio in kan umhmun a bang awk lo ding nain kan ruahnak le kan tumtahmi cu Kawl ralkap siava pawl i uknak kha lawngin kan ram kan dung ding sal ding kha a si ruangah zokhal peknak lamah ṭang hrih ko dingin zaangfah kan lo dil duh. Tuah kannih khal media lamah tampi cun pakhat le pakhat pawlkom dangdang kan um cio tikah ṭhenkhat upa i ṭongmi kha a thawk ihsin an ṭong duhmi a ṭheh tiang kha video clip tuah loin khi 5 second ti vek tein khi an tuah i an lak i midang pawl thawn cartoon vekin khi do awk dingin tuah vek pawl media ṭhenkhat pawl tla kha nasa takin tuzan caan cu khi vek hi tuah lo dingin zaangfah kan lo dil duh. Ziangahtile kan ralkap pawl zozo pawlkom khal siseh, kan ralkap pawl cu an tumtahmi cu Kawl ralkap do rori ding kha an tumtahmi a si. Kan ralkap le pawl an buai lo. Media ṭhenkhat pawl in mi pakhat i relmi kha a zaten tel loin party ṭan awk tuk ruangah mai party ṭan lomi pa i ṭongmi kha kan duh zawnte video khat tuah tahratin midang pawl thawn tuahmi kha khami in mipi zianghman thei cuca lo pawl in ngai tikah buainak tampi a suak ruangah tuizan caan ah thuhmaihruai ka sim duhmi cu media pawl khalin nai ngai i a miat ṭhup loin mi pakhat i relmi kha nan duh le minit 10 rei si le minit 10 rel tawpin share ko uh. A cumi lo i kan duh lonak san malte hrawng video edit tuah tahrat i midang pawlkom thawn an ṭongmi deng awk a liamcia pakhat i a hlanpi relmi kha tui relmi pawl thawn do awkter maw cartoon zuk ṭha lo lo i tuahmi pawl khin kan ram dothlengnak kan neih lo ding so khaw ti kha lungfim zet dingin media lam si lo le computer malte hrawng thiam i capoh vekin kan hmang reromi hin kan mipi pawl an lung an buai thluh ding. Cu ruangah zaangfah ka dil duh. Computer na thiammi le video editing malte na thiammi in nai ngai i a miat ṭhuk i mi ka sater hlah, mipi buaiter hlah ti hi tuzan caan ah thuhmaihruai ah ka sim duh. Cun zo ti si loin khavek tete kha kan ralring a ṭha. Chinmi cu Kawl mi pawl thawn simsehla mi malte kan si. Kanmah ti thei tawk cio in kanmah pupa khua ti vek te cang thei tawkin pawlkom tete in tampi kan um ko nain kan tumtahmi cu Kawl pawl ke hnuai sin luat ding kha kan tumtah bikmi si ko. A si ruangah thil pakhat, mi pakhat i a relmi khi na lungsawn a deng awk lo khal le comment siasia ngan reromi khi Pathian biaktu kan si tikah khami hi a mawi lo zet. Khami ruangah pastor ka si lo nain pastor dinhmun malte ka hlang ding i comment thil kan nganmi khal khi sia zetzet kan ngan kha Jesuh Khrih in zirhmi cu a si lo hmang tiin kan thinlung ah ca kan ngan tikah ruat sal in khavek comment sia tete kan ngan duh khal le thu ruat hmaisa zetin ngan lo ding kha a ṭha. Na duh zawng a si lo le rak kan men awla na lung a tling, na lung a kimpi si le like te maw, comment te maw na pek cun khami kha zumtu Pathian pakhat Chinmi pawl cun kan ṭong a ban awk lo, kan umnak a bang awk lo nain a nung Pathian kan biak cio a si ruangah khavek tete kha kan ralring thiam a cu zo lo maw ti hi ka thinlung i saduhthah zetmi khi ka lo hlawm duhmi a si. Cutikah thil timi cu Laimi pawl in himi ṭawhlan hi ruangah pawl pakhat le pakhat do awk rero i ṭhenkhat cu online lamah an tarmi pakhat men ah kha thinlung ruahnak fate tuk i mi hmuahhmuah kha kha vek thlunter duh timi kha cang thei lo. Ziang ruangah tile cu tlangval pakhat in khua pakhat ah fala duhmi um sehla, khuadang tlangval hmuahhmuah khal in khami fala lawng duh sehla, thawi awk a ṭul ding i, cu si ruangah kan mit i a mawi kan timi kha pakhat lawng mawi thluh sehla cu a cang thei lo. Khavek ṭhiamṭhiam in mi pakhat i a hlawhtlinnak le mi pakhat i a mawi tinak cun midang hrangah a sia zet tla si ding, a ṭha lo zet tla si men ding. Khami kha leitlun kan nun sungah cu kan ton dingmi hrimhrim a si tikah, mai ruahnak thawn bang awk lo si le, khavek kha comment siasia tawn si lo le, Facebook lamah, ziang ka ti pei, huat awknak suak lo ding kha kan ralring a ṭul zet hmang ti khi ka ruat. Ziangahtile a liamcia kum zianghmuah ti cun kan thei cio ko i, kan Lairam ah, kan Chin ram ah CNLD party le NLD party ti vek hrawnghrang i tuah ding lai a khal kha khua khat sim lo, unau suak khat rori hman nasa takin to awk i, asinain khami election ṭheh cun kha unau huat awt zetmi a CNLD le NLD hrawngah nasa takin huat awk khal len khami election ṭheh cun kan rem awk thotho bangin tui dinhmun ah revolution, Nuiu Tawhlanyi kan ṭheh sungah tla, kan to awk rero dingmi hnakin to awk lem loin, comment siasia ngan awk loin hmuh awk in, aw, nikhat ni ahcun Chinmi kan si thotho i kan ṭha leh ding so khaw timi ruahnak saupi nei cio ding kha mipi thlirtu pawl in khavek tete kha kan ralring kha a cu thlang ko lo maw? Revolution tla kum a rei vivo thlang i, ziangmi si himi mipi pawl in kan zir dingmi a ṭul timi te khi tuizan caan ah khami te kha media lamah kha thu tampi a leng ṭheumi thawn pehpar in khami te kha zir awk ṭha si hmang ti kha ka lo forhfial duh. Cule tuzat tlan caan i kan au dingmi khal khi, CDF Zaniat ram hrangah a si i, CDF Zaniat ram cu Kawl ralkap siavai ṭhalonak dotu ding i pawlkommi men a si. Lehhnu kan ram a ṭha le CDF Zaniat ram ti vek tla kha a um leh lo caan a um leh lai ding. Maw, Chin pi ne ahcun Chin pi army ti vek maw, nainganyi kha a piong, a dang, a thleidang vivo, a dang vivo lai ding i, khatik ni ah tui PDF ti vek tete, CDF, PDA ti phunphun mi pawl khi a hlo ve vivo ding i, Chinland Army ti vek maw pakhat khat, Chin pi ne i kusa piu army ti vek tla um leh men thei lai ti kha kan ruatnak ah ruat phot sehla. Curuangah kanmai pawlkom thawn pehpar a si lomi kha a sumin wada thawn hmuh awk loin kan do dingmi khi Kawl cozah ṭhat lonak pawl kan do si ruangah Chinmi cu kan biakmi tla Pathian kan biak. Kawl pawl cu an biakmi tla a dang. Curuangah tui dinhmun i kan ṭul zetmi cu Kawl kut hnuai kan luatnak ding hrangah raldonak, mipi raldonak kan nei rero a si bangtukin kanmah le kanmah a online lam i au rero i huat awk rero tuah dingnak cun thlacamnak thawn mipi hrang, mipi ralkap pawl hrangah le pawlkom tinkim i hruaitu pawl hrang sawn ah thlacamnak te telin kan ṭang a cu zo lo maw timi hi tuzan caan ah thuhmai hruai tein khi sawmnak tuah ka duh. Tuzan caan i hitawk kan rel tikah minung kan si i minung cu soisel bo kan um lo, perfect people kan um lo, tlasammi, hlawhsammi lawnglawng kan si tikah keimah pakhat i ka ṭong thiam lonak ruangah ka hnaṭuanmi ka pawlkom i a ṭhat lo si loin, aw, Pa Bawi Cin Thang i a ṭong thiam lomi si ko ti sawn kha personal sawn ah ngaidan kha thiam sehla cun kan Chin mipi kan zate hrangah, hmailam hrangah ṭhansonak a sip lo pei maw timi te thawn, sawmnak te thawn in, ka rel duh i caan kha leh hnuah kan peh sal vivo ding i tu caan ahcun caan kaitu John Lian Cinzah hnenah caan ka ap sal si, tampi ka lungawi. Si seh, kan lungawi tuk. Tuzan hi kan chim cia bantuk tein kan unau hna Zangiat CDF dirkamnak si. Nizan a kut samhtu tampi nan um cang hna. Tuzan zong atu ah bia chim chung tete phaisa a kut a rak samhmi tete kha nan van um manh i han ah nan van kan update piak ta seh law, tuzan ah hin he tiah thazaang chuahpi hna usih, biatak chuahpi ko hna usih ti kan van in sawm ṭhan ko hna. Hi hmunkhat te ah a kal ṭimi kan si bantuk te hin lungkhat tein thazaang kan chuah ṭimi hi a sunglawi taktak mi si. Atu bantukin CDF Zangiat dirkamnak caah Chinlung Media tlang hi kan au peng lai lo i kan au caan te ah hin ruahnak kaupi na in kut rak samh piak cio ko hna usih tiah kan van in sawm ṭhan hna i a share lomi tete zong rak kan share piak ta rih u law tiah kan van in sawm ko hna. Tu hi share mi tampi kan um nain share lomi tampi kan um caah voikhat cio rak kan share piak u law, Hannah nih van kan update piak ta lai i cu khawh cun Salai Thangte sinah kan van kal te lai. Siseh, update nak ka van nei ta lai. Israel Bawi Ceu nih dollar 50, Joseph Pa nih dollar 70, Zangiat ram caah ti cun Chan Thawng Lin nih Tlangte kan unau dirkamnak caah tiah dollar 50, cun Salai Zangiat nih CDF Zangiat caah tiah dollar 50. Kan i lawm tuk hringhran. Petu chantu dihlak Pathian tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Ka ṭhumi nih kan i lawm ti langhternak ah kan zapi kut vun beng ta dingin kan sawm hna. Kut kan beng ta hna lai. Siseh, lawmhnak tampi ka ngei. U John, kei ka caan mah vial ka lawm. Si, kut rak samhtu nan dihlak cung kan i lawm tuk. Siseh, tu cu ka hin Salai Thangte sinah caan kan van pek lai i amah hi Zangiat People Organization i secretary ṭuan liomi si i amah sinah caan kan pek lai. Amah nih duhduh hmaisa sim hmaisa dingin upatnak thawn Salai Thangte kan lo sawm. Si, caan ṭha in pektu ding Pathian ka thangṭhat. Cun tu vek i caan in siangtu le in tawlrelsaktu Chinland Club, Global Chinland Club hnenah lungawi thu tampi sim ding kan ba kan nei si ti kha ka hun rel duh i, ziang ṭong ka hmang ding ti ka ruat i, Kawl ṭong ka hmang ding maw? Silole, Hakha ṭong le ka thei ko nain a zaten ka thiam ngai fawn lo. Cu hnakin cutiin tam sawn i kan theih tlanmi ṭong hi hman a ṭha ding ti ka ruat i, curuangah a ṭul le Mizo Lusei tla hman theih si ko, Kawl tla hman theih si ko. Cun tu cu ziang kha si le tam sawn i kan hman deuh in ka ruat i, curuangah tu i Falam ka ti hmanah Laizo ṭong in caan hun hman ka tum ding ti kha ka hun rel duh i, upatnak tampi pek ding kan neimi lakah tuah 2021 in tu i Kawl ralkap kan timi Min Aung Hlaing in kan Kawlrampi ralkap uknak in in uk i, cumi duh lo tuni tiangah kan do rero, kan do rero i nunnak liamtu tampi in um. Nunnak liamtu tampi lakah tuni tu caan ah upat ka pek duhmi pawl lakah kan ralkap pawl hmin ka hun sal tel duh a si. Cu pawl cu zo an si ti le, pakhatnak ah Bawi Cungnung, anih hi Zanniat, CDF Zanniat ram in CNA ah ralkap ṭuan in a thi hmaisa biktu a si. Cule Benjamin Run Tumsang, anih khal CDF Zanniat ram in CNA ah a thimi a si. Joseph San Ro Thang, anih khal CNA thotho a si, Zanniat, CDF Zanniat ram in. Cule John Ngun Nei Mang, anih khal CDF Zanniat ram in CNA ah um in nunnak a liam. Cu hnuah pakhat cu Elijah Van Pek, Van Lal Pek, an zaten mi panga. CNA ah CDF Zanniat ram in ralkap kan va ret i, cumi ah cun tuni tiang i kan theih dan ah cun mi pali in CNA ah Zanniat ralkap ihsin va tel in nunnak in liamsak zo ti kha ka hun rel duh i, cucu tuni tu caan ah upatnak khal kan pek a si ti kha ka hun rel tel duh. Ka thuhla malte hun rel sehla, i thei lotu khal an um ding, theitu khal an um ding i, ka hmin pum cu Tluangkip Thang an ti. Duh ko ah Thangte, Salai Thangte, Laizo Zaniat in theitu in tam sawn si, online lam in cun. Ka pa lam in kannih hi Zaniat sungah khal Laizo hrin kan si. Ka nu lam in hi Khualsim le Tlaisun Kapia kan cang. Cun ah, cucu ka dinhmun sisehla tu hi Canada ram ah ka um i, Canada ram i Ottawa khua ah ka um tu ah hin nupi nei in fa pali nei in ka um. Cule hnaṭuan lam rel sehla, pawlkom lam ah kan ṭuannak hun rel sehla tu ah Zaniat in CDF Zaniat ram kan din tikah, 2022 kum ah kan din tikah khami a dintu ramleng ihsin a rak dinpitu founder pakhat ah ka tel ve. Cu hnuah 2023 kum ah khan tui ZPO kan timi Zaniatland People's Organization kan ding i, cutawkah tuni tiangah hin AGS, Assistant General Secretary ṭuanvo ka kai a si. Cucu a si, cun culo dang ah cun tu ah Ottawa ah hin Chinland Club ah kei hi tu ah Ottawa khua kan timi cu maw, Ottawa hrangah Vice Chair ah in rel i Chinland Club member khal ka si ti khal kha ka hun rel duh. Cun ah tu ah Chinland Club platform khat hmangin CDF Zaniat ram ZPO hrangah fundraising program kan nei, ka tel ngah timi hi a sunglawi takin ka ruat ve a si. Rel ding tampi le ruah ding tampi um tu lai kan thu le hla pawl um dan. Cumi pawl lakah tu ah tunaite ah rung kan hmang dingmi thil pakhat a um. Kan zaten Chinmi hmuahhmuah i thupi zet i kan hman tlan dingmi caan pakhat a um. Cumi cu ziang a si ti le Chin National Day timi a si. Chin National Day 77nak, kum 77nak tu hi kan hmang thlang ding. February ni 20 ni cu Lai phun suah ni ti khalin mi tam sawn in kan ko. Kannih Canada i Ottawa khua ah Chin National Day kan tuah tikah tu hlan ah cun kan kim zet nain tu Spring Revolution kan a um hnu ah hin kan thuduh dan a bang aw lo i nikum le tukum hi tukum sinsin cu Chinland Club in Chin National Day kan tuah ding a si. Cun ah Chin National Day kan tuah tikah ziak thu elnak rung um ti le tui Chinland Council, Chinland Government nih an hmanmi flag, himi kan hmanmi flag hi tu hlan ihsin Chin National Front, CNA lam khalin an rak hmanpimi, mi tampi upatmi le thihnak thawn thisen luangin rak hummi upatmi flag kha, thantar kha hmang duh le hmang duh lo, nan hmang lo ding ti vek khalin thu um ruangah cumi cu tuni tu caan ah kannih Ottawa ah ziang khal si le cu vek i kan buai rero hnakin cu tukum cu ziang khal si si le Chinland Club in Chin National Day kan tuah rel ding i tiin tu hi kan hitawk hi kan khua dinhmun in cun February ni 16 ni Sunday ni ah kan hmang ding ti kha ka hun rel tel tu i. Himi kan hman tikah Chinmi pawl in tulai revolution ṭawhlan hi thawn in Chinmi pawl i kan dinhmun pawl thawn tuhlan i kan dinhmun le tulai kan dinhmun le hmailam kan fehpi dan ding lamzin pawl khal kan duh dan ziang vek a si timi hi tampi ka hun ruat i ruatter a si. Zapi kan theih tlang vekin tui Kawlram kan timi Burma timi cu tuhlan ah rak um lo. Burma timi ram hmin timi cu 1947 kum, 1947, khami kum ah khan Chin ihsin palai pathum telin Aung San thawn Shan pawl thawn le taiyintha dang pawl telin Pinlung sachuk Pinlung sachuk kan timi Panglong Agreement kha 1947 February ni 12 ah an rak sign. Khami ihsin tui kan theih, kan neihmi Burma kawp, tui Western pawl ih ṭongkam vek si le Burma, British pawl ih ṭongkam vek le Bama, pawl sin cun Bama maw? Bama ram timi hi a rak ding, kan in cun Kawlram kan ti men. Kawlram a rung ding hnuah khan ziang vekin hi ram hi kan rak uk aw ding timi an rel ih, khami an rel kum Kawlram a rung ding ngaingai tikah cun 1948 January ni 4 ni ah independent ram pakhat a rung cang ih, khami independent a can hnuah khan tui Chin Hills kan timi ram hi Chin State a rak si hrih lo. Chin Special Division tiin an rak uk a si. Khami Chin Special Division sungah khan ziang vekin kan rak uk aw ding timi zapi ko awknak an rak nei. Khami an rak ko awk tikah khan thu sau lonak dingah ziang thu an rel bik, an ko awk hlanah ziang thu bik kan rel ding timi research an tuah. Commission an din. Cutawk ihsin zapi ih an theih hnen ihsin an ngahmi cu ziang a si ti le, tu hlan ih uknak hlan dan kan ti men ding, mi uk dan kan duh lo ti kha a si thupi bik ah. Mi uk dan kan duh lo, mi uk dan kan hlon ding, mi uk dan in kan uk nawn lo, kan uk nawn lo ding. Uk dan thar kan zate tel tlan theihnak kan duh ti kha si thupi bik ah. Khami ihsin February ni 20 ni 1948 kum ah Falam ah mi 500 leng lo ram khalai san vek kan ruat si le, fehnak lamzin har zet lai ah saklam, thlanglam, nisuak, nithlang, nitlaknak lam ihsin zate tam thei bik an rung ra ih an tel ih khatin tui kan theih tlanmi Chin National Day a rung suahnak san kha si kha. Khami an tong awknak ah an lungkimnak bik cu thupi bik ah mi uk dan hlon a si. Mi uk kan rak timi maw, chieftainship timi kha bansan a rak si. Khatawk ihsin zate tluk tlang awk in uk awknak, democracy uknak kha mipi in an run hril vivo. Asinain kan vansiatnak cu ziang si ti le khalai ah khan tulai kan san vekin ziang vek democracy kan hmang ding, democracy hmanah ziang vek democracy style system kan hmang ding timi mipi pawl in an rak thei lo. Kan upa pawl khal in an rak sam ve, an rak thei ban lo kan ti men ding. Cun ah tu kan san ah cun kan ṭhangso vivo tikah ram ziang vekin kan uk aw ding timi tu ah kan buaipi bikmi cu federal system kan duh ti kha a si. Federal system kan duh tiin tu hi ral kan tho. Ralkap uknak kan do men hmanah a do lawng kan neh hnuah teh ziang vek kan uk aw ding? Federal system. Ziang vek federal si kan duh. Chin National Day kan hman tinten kan pupa pawl in an rak duh lomi uknak kha ziang a si, mi uk kha a si, mi uk uknak, mi uk san lai ah khan ziang vek a sin rak uk aw timi kha melte a liam ciami kan pupa pawl hnen ihsin kan theih ban tawk ka hun rel ding. Chinram cu kau ruangah khalai san ah a thupi bikin naingngai tui politics dinhmun ah thupi bikin khalai ih kaihruaitu le uk awknak lar bik, Mirang pawl thawn khal ih nai bik ih thil cangmi cu ziang si ti le tui Central Chin Hills kan timi, neta le Central Chin Hills kan timi cu ziang hmin ah a rung cang? Falam Township timi a rung cang a si. Khami Central Chin Hills timi ram, khatawk ram ah zo pawl an lal khalai san ah khan. Khalai san ih a laltu pawl kha olzawng hun rel sehla, Falam khua ihsin uknak mi uk kha si. Falam khua ihsin a uktu khalai san ah a lu biktu zo an si? Taisun kan timi, Tlaisun. Kan in cun, kan i Zanniat lam cun Taisun kan ti. Taisun uknak. Taisun in mi uk dan in in rak uk i, taisun tangah a ummi pawl zo an si? Khun hnam dang, ram dang pawl ka rel lo ding. Zan ni dinhmun in ka hun rel men ding. Tu i Falam peng kan timi, Falam Township kan timi, Run tipi, Manipur River, Manipur ah mi nisuaknak lam ram i um khami ram kha tu hlanah kan pipu san lai sin, Zaniat timi pupa san ihsin, khuitawk san rung vai ti le tu i Kale kan timi hi Vingpui tin Zaniat in an ko. Khalai san ah hlan lai ah Vingpui timi hi tlakrawh i kulhmi khua rak si. Curuangah kan ṭong in Vingpui an rak ti. Vingpui sin khamtawk ram ihsin ziangmaw remcaan lonak le thil remcang sawn ruat in kan pupa pawl kha tu i Laitlang kan timi Chin Hills tlang ah an rung kai. An rung kai tikah kan Zaniat pupa pawl cu khuitawk ah an tang ti le Run tipi kan kan lo in an rak tang. Run tipi kan lo in an tang ruangah hitawk ah kan tang hrih me, hitawk ah kan tang ding, hitawk ah kan um ding, hitawk ah kan cawl ding an ti ruangah khalai san i an rak tangnak hmun kha kan Zaniat ṭong in cun com an rak ti. Hitawk ah ka tang ding, hitawk ah com, lo com timi hmin tla a rak suaknak san si. Cunah upa tampi cun an relmi a um lai, an thei lai ding, kan thei lai ding. Kei khal in upa hrekkhat te hnen ihsin ka rak theimi tla si. Tu hlanah Chin calai, a cozah i calai zirnak hmanah Lo Com khua timi cu hlanlai i khuahlun bik pakhat si timi khal an rak zir ta. Ka rel duhmi cu ziang si ti le khami kha kan pupa pawl, Zaniat pupa pawl an rak com hmun, an rak com, an rak cawlnak hmun, ram, khua relnak a rak si. Ka rel duhmi cu khami ram pawl kha kan pupa san lai ah khuakhat le khuakhat, hrinkhat le hrinkhat an rak rem lonak ah khan tu i taisun kaihhruainak Falam mi uk san lai ah khan Zaniat ram kan timi hi taisun in a kiangkap i amah thawn lungrualpimi pawl sawm in Zaniat ram khi an rak run. A khua khua in an sim, thah an si, an tlan. Curuangah khami san lai i raltlan pawl tuni tu caan ah kan Zaniat kan unau tampi kan pupa san lai tlan pawl khuitawk tiang an tlan ti le tu i Hualngo ram lam i, Hualngo ram lam tiang hmanah an tlan. Tunaite ah ka theihmi pakhat cu ziang si ti le tu i Bangladesh kiangah khin khua pakhat, khua kan ti ding, hmun pakhat, Laizo timi khal rak um. Cunah kan rualpi pakhat kan neihmi upa pakhat nih rak sim dan si le hitawk lam tiangin nan rak tlan a si ti si. Bangladesh lam tiangin. Cu ka rel duhmi cu ziang si ti le khatin hlanlai ah mi uk san lai ah a cakmi mi uk in a neh theimi khua le ram pawl kha an rak uk i an rak zawm ta i sal an rak hruai. Himi thu hi Mirang i nganmi ah kan zoh a si le Chin Hills Volume 1 sungah Carey and Tuck 1986 kum i cabu ah kan hmu ding. Cabu ah khan cahmai 147 sungah khan hun zoh uhla khatawk hrawngah siar thei um ding. Cunah taisun in khami san lai ah khan Run i nisuaknak lam ram pawl hmuahhmuah kha simin sal ah rak hruai. Sal ah rak hruai i khami tang i rak um pawl kha an rak zonzai tuk. Awl zawn hun rel sala sia an pek, lukhawng pek a ṭul. Sia cu ziang si, tax a si lo. Tax a si lo i kannih sia kan timi cu na duh le duh lo khalah kum tinten nan khua in himi hi zah nan pek ding, nan inn cu cumi nan pek ding, cumi nan ṭuan ding ti rori kha si. Cu lawng si lo, lukhawng timi cu Falam in mi uk lam in kha tawk lo cun an lungkim lo. Nan pek zah kan lungkim lo si le kha kha. An lungkim lomi khua innsang kha sal ah hruai a si. Tesinfa pawl kha, an tefa pawl kha hruai a si. Kha lukhawng a si. Luatnak a um lo. Olten luat a si lo. Kha vek uknak san, mi uk san kha si rak si, ka rel duhmi cu. Ziang ruangah Chin National Day a rung suak? Chin National Day a rung suaknak san cu hlanlai i kan uknak, uk awknak ṭha lo. Chinmi karlak ah uk awknak a rak ṭha lo. Khat le khat zohsuam awknak, khat le khat pakhat hamṭhatnak dingah khatlam pawl tuarter. Kha vek uknak an rak duh lo ruangah a si. Tuni tu caan. Cunah tukum tu ah hin Chinmi in kum 77nak Chin National Day kan hmang thlang ding. Cutikah ziang kan ruat pei? Ziang ruangah tu hlanah himi a rung suak a si timi kha kan ruat sal pei. Khami kan ruat tikah tu kan dinhmun ah teh cuvek thawn kan bang awknak te um maw timi kha kan ruat sal a ṭul. Chin National Day timi hi tu dinhmun ah olten ka hun rel men nain tu hlan 2003, 4, 5, 6 hrawng khatik lai ah khan India ka um lai si. Delhi, Mizoram ka um lai mi si. Kha lai ah Chinmi pawl online kan biak awknak bik le thu le hla kan hlawm awknak cu group mail kan rak ti i, Yahoo group mail. Kha lai Yahoo group mail lai i cangan ka rak siar dah. An rak el aw ciamco Chin National Day thu ah. An rak el awknak cu ziang si ti le, Chin National Day mi uk hlon ni, February ni 20 mi uk hlon kha National Day si ti koh tlak a si lo ti el awk a si. Kha lai ah ka ruat rero. Ziang ruangah Chin National Day timi February ni 20 kha ti ziang ruangah nan duh lo, an rak duh lo timi kha ka rak ruat, ka rak theithiam lo. Asinain tu hnu lamah kan tluan thu maw, kan history ka hun zing zawi sal tikah, aw, a duh lotu pawl in ziang ruangah an rak duh lo si Chin National Day timi kha, ti kha thu tampi hun ruat sal. Matui midang pawl thu ka rel lo. Zanniat dinhmun in mi uk san lai i thu um dan kha hun ruat sal tikah duh tlak a rak si lo. Duh tlak a si lo. Ziang ṭhangsonak khal um lo. Uktu pawl hrangah liannak le hamṭhatnak men, a tuartu pawl hrangah sansung sal a si ko. Tuar rero, cem rero si ko. Lungkim, uktu, mi uk lam in an lungkim lo si le, na fale pawl kha, kan fale pawl kha, kan tesinfa tiangin sal ah an hruai si men. Khami mi uk sin dan system kha si hlan lai ah. Tu kan san ah teh, khavek system cekci cu va si lo hmanh ah, khavek system thinlung teh kan nei ve maw timi hi tuni tu caan ah Chin National Day kan rung nai, kan hmang thlang ding, kan hmang lala ding, kan ruat sal pei uh. 2003, 4, 5, 6 khami san lai hrawng i group mail kan hman lai ah Chin National Day an el aw ciamco tikah khami pawl kei ka rak theih, ka rak ruat ban lo. Tuni tu caan ah hi thu ka hun suah sal. Cun curuangah Chin National Day timi duh lotu hi kan rak um i, Chin National Day duh lotu pawl lakah kanmah Chinmi sungah hmanh ah a duh lotu kan um. Kawl in cun duh lo sinsin, nation, Chinmi hi nation pakhat ah um ding in duh lo. Chin hi nation, rammi, ram nei rammi miphun pakhat nan si, kan si timi nation, nationality neihnak kha Kawl pawl in duh lo lawlaw. Curuangah Kawl pawl in nation pakhat ah in duh lo, umter in duh lo ruangah ziangvek in uk ti le, Chin in ti, pi hmanh ah, pi, Chin pi hmanh in ti duh lo, Chin pi ne in ti. Ne timi cu ziang a si? Khi khua, khuapi sung hmanh ah tel ban lo, khualeng khitawk lam i ummi kha. Taw ta zet maw? Khi Kawl ṭong kan hmang le taw tawk lam va ummi kha. Khuapi sung hmanh i tel ban lo kha ne, kha pawl kha ne an si, ne um pawl. Chin pi ne in ti cu maw? Chin pi hmanh si rih lo. Chin pi ne in ti. Kan a hak lai ka rak ruat ban lo. Tu hnu lamah, "Oh, ziang ruangah ne in ti," timi kha ka hun ruat vivo. Curuangah rel ding tampi lakah Kawl pawl in, Bama kan timi pawl in, Kawl pawl in miphun pakhat, Chinmi zate hi miphunpi pakhat nan si timi in let khan duh lo, in pom duh lo. Curuangah Kawl pawl cun ziang vek an rak fehpi? A cozah dinhmun in an rak fehpi, an rak fehpimi pawl lakah tui Chin National Day timi hi a hmin an rak thleng tum i, a phunphun in an rak thleng tum. Chin State Day ti vekin maw, National timi an duh lo. National Day si loin State Day ti vek ah an rak thleng tum. Cumi pawl lakah pakhat te ka hun sal duhmi pakhat um ziang si ti le, 1956 kum ah, 1956 kum ah khan kanmah Chinmi lakah khalai ah khan Chin Affairs Minister ṭuantu kha zo si ti le, Pu Za Hre Lian, anih kha Za Hau mi uk Thang Tin Lian i fapa a si. Anih in tui February ni 20 Chin National Day timi kha thleng in December ni 4 ah thleng a tum. A rak thleng tum tikah ziang ruangah December ni 4 kha Chin National Day ah kan hmang ding? Kei thla ka thei van lo. Asinain kha khan rak thleng tum cu te. An rak thleng tum i Rangoon University lam i tlawngta pawl an buai ciamco thlang. Cu tikah an hlurhsuah loin Chin National Day kha Pu Za Hre Lian in a rak thleng ngah lo. Cu hnu lamah tui Revolution Council of Union of Burma ti ပြည်ထောင်စု မြန်မာနိုင်ငံ တော်လှန်ရေးကောင်စီ san lai khalah Ne Win in Chin National Day timi kha Chin Special Division Day in rak ti. Cu hnu lamah Burma Socialist Program Party san lai ah, Socialist Alliance Party san lai khalah khan an rak thleng tum thotho ti vek kha si. Cu hnu lamah 1997 in 88 karlak khami karlak i SPDC a cozah san lai khalah an Chin State Day tiin rak thleng. State Day tiin rak thleng i khami pawl kha ruat ahcun a ziangah a ni ah kan buai ciamco. A thupi bik cu ziang si, a ni kan va buai si lo. A sinak san le miphun kan sinak kha si. Cunah 2012 hrawngah khan tu i Chin in federal system kan fehpi ding, တော်လှန်ရေး fehpitu bik tu i Chin National Front kaihhruainak in National Ceasefire Agreement, NCA, kha a rak um. Khami an sign tikah thupi bik tampi lakah pakhat a telmi cu ziang si ti le, February ni 20 ni cu Chin National Day siseh ti kha si. Kha kha tu i CNF in a demand mi pakhat a tel. Tuni tu caan ah 77nak Chin National Day kan hmang ding. Tu thla sungah kan hmang thlang ding. တော်လှန်ရေး ကာလ a si vekin တော်လှန်ရေး kan tuah, kan တော်လှန်ရေး mi hi ziang vek ram din kan tum timi hi thupi zet si tuni tu caan ah. Ziang vek ram din kan tum Chin ram hi timi thupi zet. February ni 20 ni i kan pupa pawl in an rak din tummi ram kha ziang mi si pei? Tuni tu caan ah santhar pawl in teh ziang vek ram si kan din tum timi hi ruat ding tampi kan nei a si. Cunah rel ding tampi pawl lakah Kawl pawl in cun ziangtin in rak uk? Miphun dinhmun in uk in duh lo. Miphun dinhmun in um in duh lo ruangah nation, national timi kha an hlon. An hlon ruangah tuni tiangah kan buai rero lai pah. Rel ding tampi um ding. Cu lawng si lo. Kawl pawl in rak fehpinak uknak kan zoh sal tikah Chin ram i federal system in rak fehpi lo. Curuangah tuni tu caan ah federal system kan duh a si ahcun ziang si, kan basic fundamental federal system i kan hmang dingmi tu ah kan duhmi cu ziang si? Tui Chinland Council a fehpimi federal system hi ziang si? Ol zong kan rel si ahcun tui Chinland Council i a fehpimi federal system cu confederate system a si. Ṭha tuk lawlaw. Cumi system cu ziang si? Ram neitu pawl, a ram a ram in kop khawm i dinmi ram kha si tuni kan fehpimi. Tuni tu caan ah Zanniat pawl in kan fehpimi cu ziang si? Zanniat ram timi hi a um. Tu ah online ah Zanniat ram um lo ti i thutuahtu tampi an um. Pupa ram timi um lo an ti. Khua timi cu um an ti. Khua in ram a nei, miphun in ram nei lo ti vek khal ṭongtu an um. Online au kiau tla an um lai. Tuni tu caan ah miphun in ram a nei lo si ahcun Chin in teh ziang ram kan nei? Tui Chin Hills kan timi cu zo ram a si ding? Cuvek thotho in kan pupa pawl umnak ram cu kan pupa pawl ih ram a si lo kan ti ahcun zo ram a si ding cucu? Timi kha ruah ding tampi kan nei si tuni tu caan ah hin. Tuni tu caan ah ram kan din, ram thar kan din tum dan hi ziang a si? Miphun ih kan neih ciami ram pawl kha ṭha te kumkhawng federal system kan din tum si lo maw? Khami system a duh lotu pawl cu zo si, Kawl pawl si ko cu. Kawl pawl an rak fim zet tin kei cun ka ruat. Miphun in kan neihmi ram kha tung ding loin ziang in ti, awlsam tein in tuah ih, khua khua in ruat, in ret cu teh. Khua in uk men awl tein. Cumi khua ih uknak ram cu kan rel si le tu hlan ih 1000 le kum 1000 lai lam ih Europe ram lam khal khi tui Greek ram kan timi pawl tla khi khua in rak uk, city states an ti. Kannih Chinmi cu city kan nei ban lo. Tu hlan ah town le village system si. A khami ram in in uk men cu teh. Cutikah ziang vek system ah kan cang? Tu ah miphun ih dinmi ram si loin khua in uk ih Falam Township in ti, Hakha Township in ti, Thantlang Township in ti men. Mindat Township ti, Mindat miphun ngaingai ti an um maw cu ka thei ban lo. Rualpi pawl ka sut tikah, kannih cu Cho kan si an ti, Asho kan si an ti. Cuvek cu kan si te tuni tu caan ah. Chin National Day 77nak kan hmang thlang ding. Revolution kan tuah rero phah. Cumi lakah kan din tummi ram hi ziangmi si? Tu ah Zanniat pawl in, Zanniat miphun in, tu hlan ah kan pipu pawl in an rak nei ciami Run tipi si, nisuaknak lam ram hi hmuahhmuah hi kan pipu ram a si. Tu ah 2008 danpi Kawl ralkap ih a rak suaimi kan duh lo, kan hlon a si ahcun zo si zo in dan nei, a nei zo kut ah um dan a um, cumi cu a ram neitu ih kut ah um lo maw? A ram neitu cu zo si? Zanniat kan si lo, zo kan si ding tuni tu caan ah? Kawl pawl miphun dang kan ret ding maw? A cang thei lo. Curuangah tuni tu caan ah Zanniat ram timi hi a Zanniat pupa pawl ih ram si ruangah hihi ṭha tein kan kilkhawl ding. Kan kilkhawl ding ih himi rampi hmangin Chinland kan timi pi ṭha tein kan kom ding tiin Chinland Council ah kan tel venak si ti tla kha ka hun rel tel duh ih thu sau tuk khal le kan rak ngaithiam uhla cutiang va sisehla ka lungawi e. Siseh, kut beng uhsi, kut kan beng pei. Lungawi, simmi sau zet, nan a ṭha zet, hnuah second round a rak duh le rak sim sal ding ih. Atu cu phaisa rak thawhtu tete, kutsamhtu tete, kan unau hna, an min kan van rel hna lai. CDF Zanniat caah kutsamhtu tete kha kan farnu Hannah nih van rel lai ih, khuahngalh timi hi, upa nih khuahngalh timi hi a um ih, van sermon ahcun tampi chim kho mi cun chim lai ih, ka chim cia bantuk CDF Zanniat dirkamnak caah tu bantukin Chinlung Media hin tlang kan au peng lai lo caah, kan au lio caan te hi CDF Zanniat caah thil ṭha kan tuah zan si ko. Cucaah cun zaanghlei cawi tein phaisa rak thawhtu nan cung kan i lawm tuk, upatnak kan in pek hna. Anmah ca zong a sunglawi tuk ve. Hiti bantuk kan i dawtnak a fehnak hnga Chinram timi ah pakhat bakin karhlang ṭimi kan si bantukin ti. Tuzan han kut rak samh cio ding kan van in sawm ṭhan hna ih, phaisa rak thawhmi tete kha Hannah nih van rel lai ih, cu khawh cun solo van kan sak piak te lai. Ih a rak kan zohmi kut rak samh rih lomi tete nan um si zongah, 20, 30, 50 tetein a rak thawh khawh peng si. Kan unau hna kan dirkamh hna nak zan a si bantukin rak i tel ve, na thluachuah ah a kir ṭhan ko lai ti kha kan van chim ta duh. Hannah nih van update lai ih, hla van sak ti lai. Siseh, update caan na van ka hoih ṭhan ih ka lawm. Update ka van tuah hlan te ah khan a cung deuh ah ka van tuahmi te kha a ka palhmi te um ih ka van remh ṭhan ta lai. Chan Thawng Lin kha Tlangte caah ka timi kha si lo khan a khua tu kha rak si. Mah kha te kha atu ih a kan ṭhutpimi Zanniat CDF kan unau ca ka thawhmi si ti kha te kha van ka ngaithiam law. A tlarpin khan a ṭial caah khan a rel kha ka van i palh deuh ih, si ahcun update nak ah ka van lan lai. Salai Van Hre nih CDF Zangiat dirkamnak caah ṭhawng chin seh, te dirkamnak caah dollar 50. Cun Biak Lian Ceu nih CDF Zangiat caah dollar 50. Miriam Hniang Cuai nih CDF Zangiat dirkamnak caah tiah dollar 50. Cun Hniang Kung nih kan unau Zangiat dirkamnak caah tiah dollar 50. Robert Mang nih dollar 100. Cun Duh Ceu Cung Ruakhua nih CDF Zangiat dirkamnak caah tiah dollar 60. Cun Mang Awi nih CDF Zangiat caah tiah dollar 50. Cun Nipar Selection nih dollar 50 CDF Zangiat kan unau caah tiah. Cun Sang Lian nih Zangiat CDF caah tiah dollar 50. Siang Lian. Siang Lian. Siang Lian. Cun Nipar Selection ṭhiamṭhiam in dollar 52. Cun Sangpui nih Zangiat CDF kan unau bawmhnak caah tiah dollar 50. Mah vial kha si. Mah vial kha ka vun update khawh tawk si. Kan i lawm tuk hringhran. Petu chantu vialte nan dihlak Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk tinak ah langhternak ah kan kut van mek ṭhan ta ko hna sih. Ni lo. Ti si cun hlasak ka van peh beh lai te ko, U John. Ei, seh. Chinram caah Chinmi timi si lai. Maw Chinram le miphun kan sunsak kan dawt khun, maw kan ram nau bang a kan awitu, vaca lung par tlan bang kan len ṭi tikah, minu liam hlah law kan ti lai. Chin miphun caah lungpur in run tangah kan hram. Lungkam hlah kan nu Chin ram caah. Ram zung tawn Kan lungbel sam bang ṭhen um hlah seh. Kan rosung cu dawtnak rualremnak siseh, kan Chinram hi dawtnak par seh. Chin miphun caah lungpur in run tang ah kan hram. Lungkam hlah kan nu Chin ram caah. Ram zung dawtertu kan chokhlei par an sarh ṭhan cang. Kam lo lungkil tei rial chin u si. Ram zung dawtertu kan chokhlei par an sarh ṭhan cang. Kam lo lungkil tei rial chin u si. Ka lawm. Hello, okay. Ka aw rawk tai. Ni lawm. Tuzing han a sakmi kha ṭha taktak. Chin miphun ah pakhat lungrual tein kan ro cu i dawtnak siseh, lungrualnak siseh ti si. Cu bantuk hla a phuahtu pa nih cun, phuahtu nu nih cun Chin mi hi hmunkhat bak ah i fun a si. Lungrual tein dawtnak tein kar hlang ti hna u sih ti kha phuah hnawhchan bak si. Cucu kan pale CNF, CNS, CNF kan pale nih an kalpi bakmi si. I mi ṭhenkhat a theithiam lomi an um. Asinain cu lakah cun a theithiam i hmunkhat tiah kar a hlang ṭimi cu hika ah tuzan a ṭhumi kan unau hna Zangnget hna hi an si. Hi tuzan ah lungfim dawtnak te kut a samhtu nan dihlak upatnak kan in pek tuk hna. Nan cungah kan i lawm tuk. Hi vialte hi Pathian nih a philh lai lo, kan unau hna Zangnget CDF zong nan philh hrimhrim lai lo. Hi kut a rak samh rih lomi tete hna zong tuzan hi caan ṭha a si, i dirkamh caan a si, pek caan te a si i kan neihmi chung tein pek khawh cio zuam rih ko hna u sih, tiah upatnak te he kan van in sawm rih hna i kan farnu nih Hana nih nan rak thawhmi paoh kha cu ka hin a van update lengmang ko lai. Phei zong kan rak tar lengmang ko lai. Kan phei Chinlung Media phei zongah nan min he nan thawh zat te he kan rak tar viar lai i kan unau hna Zangnget lei zong nan rak hmuh lai, nanmah hmuh ning zong kan rak tar lai i kutsamh khawh cio kha rak zuam rih hna u sih ti kan van in sawm zungzal ko hna he. A si ahcun donghnak lei kan panh deuh rih lo tu hi a voikhat cio bia an chim lai cu hnuah hal duhmi hna um si le kan hal ti lai kan ti i ka hin kan upa Pu Van Lal Sang caan kan van pek ve ṭhan lai i amah nih a ṭha a ti ang ang in soi duh apiang han soi turin tah hian Pu Van Lal Sang kan lo sawm e. Kan i lawm hringhran. A zan hnihnak tiang lam a kan hruaitu kan cu Pathian sinah zong lawmnak tampi kan nei. Hika hin Chinland Club, Chinlung Media zong nih khi Zangnget lei khi u le nau bantuk i a kan ruatmi, hi bantuk i online fundraising a kan tuahpiak zongah, a kan tuahpiak ca zongah lunglawmnak tampi kan nei. Tui a kan thawhpiaktu pheisan siseh, nan thazaang na dihlak tein lunglawmnak tampi kan ngei ti zong kha a chim nawn ka duh. Hi bantuk i unau, Chinmi unau kan sinak i kan i bawmhtawnnak zongah khi, hmailei zongah khi kan i bawm chin hau. Tu hi revolution period a si le kan Chinpi pumkhat i hmunkhat i rianṭuanṭi ding le thazaang chuah dingmi caan lio a si caah hmailei ah zong pakhat le pakhat kan i theihthiam, kan i bawmh hau rih ko ti kha bawmhnak hal pah kha siseh law, tu cu kanmah holh nih ka chim te lai le zei si zongah Zangiat pa nih Zangiat holh thiam lo bantukin a kan ruah peng kha a ṭha lai lo ka ti le atu ahcun Zangiat holh in ka chim te lai. Tuni ah tian hiti bangin caan pha caan sunglawi kin pe ai, kin Chinland Club te hna he zapui ling thei lo ram cang cang a um ai, USA a khai tu seh Chinland Club in a pui le amah te a per dan bau ruang te tu seh Chinlung Media te, Chinlung Media tu seh hetin he online lam in he amah te ai kin Chin pumpui caah Chin rampui caah na per tlang de ai. Ciami te he Chin Regional Committee tin khai hrekhat ah tu mai ta he India ram lam ah khai um i tel tlang a sing i zeiman te fang kin Chin pui caah kin mah ven tawk in kin mer teng, kin per teng, kin per thil lai caan he caan tam duh lo i zeiman te fang in rampui revolution dawlhai ti he ai susu khai tu seh ling thiam dun, pakhat le pakhat bawm dun caan i ai kin bawm dun hnak caan ah i tu seh ling thiam dun in Chinmi kin kan tu pumkhat pumkhat kin liam in a pui khal ko na thinlung in na thinlung takin he khan cat hnak nei hang lo in cia phun phun in Chinmi a ciami a khiami a party a ti party a boitu deuh te pawl he tu sang lo mi te ram pum ah si ka sin ko party party ti thang tu party hnam tu thazaang khai suah dun ku lei pumkhat hnak lamah ta in cia amah ti ei personal business lamah cang ei cia man cia Chin pumpui ei heti bang ei kin tawlrel hnak mi hrekkhat tu ling thiam lo thei man CDF Z ti ei kin ding zo hnuah ah Chin pumpui huap in cia tunah Chinland Club pui in a ti hmat piuh pakhat in cia le ling dun hnak le u le nau harsa bawm dun hnak i tu seh kulsam hnak tunah kin ram sungah malthal pakhat he AK dung he a second hand dung deuh fang tu ting 300, 280 ting 300, 350 po an cin dung i a thar lei tu fang tu ting 400 po an cin i a caan caan ah fundraising, online fundraising in si fangin ting 400, 500 dung ah tin rel fangin paisa amount tu tam rawh nak pui le ting 400, 500 tin hnak he malthal pakhat ah he ting 300 po an cin i malthal pahnih lei fang tung ting 600. Tabawṭia ting 500 ngah tan le malthal pahnih ring ngah lai lo ve. Sumpai kin thawi kin bawm dun hnak he a man nei lo ti i hi i ti hiam sawn hnak lo in cia. Kin thawh lam sun hmuahhmuah he a man nei i revolution period karah i teng man cia. Neh hnuah fang le thawh hiam in kha thawh hiam le thawh thil lo zat le tui. Tunah u le nau kinmah heti in kin dingpui online fundraising in ni li i rel zo bang pa in cia ṭawm lai non salang ko. Zan li kin ti hnak he tun hi a zan hnih hnak hang i tun lo zan hnih lek tang tu hang i cian ningmah bento kin ram cang cang ei u le nau te kin rel cio deuh bang pa in dawngpui caan fang le kin miphun i hnak he nom hmun caan ah lar i sawn lo in cia. Dawngpui a zeiman bawn thil i sing a suah keh hmun. Mizo ten ṭo bul ti hnak. Ram nei lo tai sing le miphun pakhat i lo tai sing le cibang te din hmun khai. Ramdang ah ding thil le ding ngam din hmun khai i lo i si. Kin ram ca, kin miphun ca, kalsuan kin cu. Ei su mawhphurh hnak i lo, nang le kei mawhphurh hnak. Kin khangso tu ah min rin he tluk kin bawm hiam fang tu, kin tu zeiman mer duh lo i sing. Na mer ben caan lai ah, na mer kul lai caan ah, mer tu sut lai. Na mer ngah i le si ko nangmah he na mi bawng phai tu i si. Ciaman cia. Mailam caan ah i tu seh, heta teng dung ah, a cia i khia i ti lo in. Mi tu kin it ta, it ta lo tan khai tu si. Duh tawk in kin ca mer mani, mer ngam i. Ni ni khat ah nangman tang amah te hrangah mer ngam ni sim ti hna khai thinlung tang tam io ruat phang. Kin it le it dun lo hna khat lam khung ai tu si. Ciaman cia tun lai ai, kin kul kin sang hna ten kin ralkap ten tu si, hemi kin kul hna kha. A si mu khat man deuh khai tu si, para mu khat man deuh khai tu si. Vai khat vai hnih sa ei kul caan ah khai tu si, ei thil tu hna kha le, a kul sem hna, a hnipuan man deuh khai tu si. A mawca man deuh khai tu si. Lehlam ah tu ruat kin cu i, zeiman ti fang miphun pakhat, pon pakhat ti hna khai lungkak leikak in chuak hna ki lo ei. Miphun pakhat ti hna khai lungkak leikak in chuak hna ki lo ei. Mi hrekkhat in rauhla le tisa thuhla rel de bang pan. Babel lungdawl bangin lungrual hna khai suak tu he kin daih lo i ti. Innepi le tisan mer lo i le sin kho tu. Zei khai neh hnu ah mi pha fangin mi ti a thei ei li fangkin ei caan nei leh tu lo. Ciaman cia. Kin feh kin mer tu hna kha ei tu si. Hmailam ah na ko vu maw um ve, ko vu maw um ve, ciaman cia. Tuna ram pum sungah, ram dang ah USA ei tu si, Australia ei tu si, Singapore ei tu si. Kin tlawm lo i, minung kin tam lo lo, community tu si, fellowship tu si, nei bi le sing. Ciaman cia. Heti bangin kin per, kin mer lai caan ah he, a caan neu ah he, hemi period he mi thiam i le si ko. Nang khai, ciami thuanthu ah ngan tel i si. Tuna kin u le naute pawl kinmah heti bang dingpi tu in, kin aupi tu in caan hmang in kho. Nang tang na caan a kon tin na caan pha hmang ve a si na miphun ca. Ti hna neu he. Tunia rel zut i hiam i le ram cang cang hiang cing kim i tu si. I miphun ca thu pha neu in zing zoi a sin kho, kin thuanthu history te pha neu in zing zoi a sin kho tun lai tu. Online lam ah phunphun sik pha, ngaihven pha phunphun um i, ciami te pawl khai tu si. Ngaihven tlang a sing kho, miphun tlang tlang a lo dun bi, na hiam lo peuhpeuh i le kho thuhla pha nen lila tu. Ciami hnu a fang zian he. Online lam ah i tu seh, na hmel tar in mi i lo lo in a pha lo zawng ciang in na hmu hnak hrimhrim, na thinlung hrimhrim khai he a ngai ti fang tu. Thil pha i lo i, sangtu mi pakhat ti hnak tu, a hma kin hmailam caan ah umlam, kin umlam hnak he, umlam hnak nung a phalam cawng ciang in, a phalam cawng ciang in a hlir ben tu he, sangtu mi Christian nun dik tak suan hi. Ciaman cia, kin hmailam kin kawn tu lai, kin bawn tu lai, kin la, kin lai te, kin dawngpui te, na kin hmang fang tu, zeiman na ram ca, na miphun ca, a per tu te, a per suak tu te ni lo. Khia lam ah thih ngam in ram sung lam ah na per tu te ra nei, he tluk rori in caan a pe fang in tu nang na ti tun caan neu te khai pe nak cu ve hang lo i. Ti hna neu he, tunia a thar in kin sawm dun ben selei kha lunglawmnak tampi ka nei, tui kan ei dirh piak mi le ka chim mi khi cu pakhat te hika i kanmah CDFZ caah kan dirhpiaktu le sumpai kan thawhpiaktu nan dihlak cungah lunglawmnak tampi kan ngei le tu hi kanmah hi zan li kan si lai le tu zan hnihnak a si le zan hnih kha kan peh te lai le kha kha na kan bawm rih hau ti kha chim duhmi si ka lawm. Seh. Hakha holh zong thiam ngai Pu Sang hi. Sia cu, Hana nih update ding a nei rih men lai tiah ka zum i, ka hen kan pa Chan Lian Mualcin ka uar tak si. Ka uar bak mi si, dothlennak a thazaang chuah taktak mi. CDF Zangiat cu ka uar taktak mi hna an si. Kut ka van samh ve lai, he van ti. Nau Cin, nangmah van update hna law. Hello. Siseh. Na ka au sual la lo ti kha ka phak ngaingai, ka van in bih pah lengmang hi u cu. Kha ka lawm. Ka palhmi te um ṭhan e. A cung deuh e, Nipar Selection ti dollar 50 ka rak thanhmi kha, kan u Nipar si loin kan u Zitawi nih khan CDF Zangiat caah tiah dollar 50 rak thawhmi tu kha si. Maka ka van remh ṭhan cun, ka hin kan pa Chanlian Mualcin nih CDF Zangiat caah tiah dollar 100 ka hun thawh ve, miphun a dawtu hna, tiah ti. Kan i lawm tuk hringhran cun a tangah Hlawncer nih dollar fang 20 CDF Zangiat kan unau hna caah, tiah ti. A rak thawh ṭhan, kan i lawm tuk hringhran. Petu chantu vialte Pathian tu nih nan herhbau ning in a lettu in thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha lawmhnak ka van chim ṭhan duh i, kan i lawm tuk tinak ah van beng ṭhan ta ko u sih, kan kut tal cu. Siseh, ka lawm tuk, U John. Kan i lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Sia cun tu kha voikhat cio bia an chim i, voikhat cio kan chim lai i, za ko lai in ti. Sinain tu hi nazi pakhat le cheu kan van ṭhu deuh rih lo i, a tlawmpal te keimah nih bia pahnih khat te van hal hna ning law. Ka hin Pu Bawi kha van hal ta ka duhmi cu, tu Lai ṭong ka lo sut pei aw, theithiam ko ding tiah, Pu Bawi. Si, nizan zong ah khan a chim i, ṭha tuk i, kan pale nih CNF CNA rianṭuannak ah Chin ram huap in hriamtlai phu an si bantukin, hihi mi ṭhenkhat nih cun CNF CNA hi Hakha Thantlang ta lawng a si tiah a rak ruatmi le CNF CNA rianṭuannak ah tel duh loin a dang tein a cawlcangmi an um lio ah, CNF CNA rianṭuannak cu Chin huap bakin rianṭuannak a si tiah ṭha tein lung a fiang i, anmah bak nih CNA ralkap ṭuan dingin anmah Zangiat kan unau hna zong an va chiah i, hi kong pehtlai nizan ah Pu Bawi Cin Thang nih a chim cang i, hi ah hin Falam peng chungah hin Hlawnceu Tlang, Hualngo, Khualsim ti bantuk, Laizo, phunphun an um hna i, ka hin Ngawn, Sim, phun 12 hrawng an um i, hi sungah hin CNF CNA rianṭuannak cu Chinram huap in kalpimi a si, kan pale nih in kalpimi si tiah theithiammi an um rualrual in ti. Theithiam lo ruangah tla si thei, theithiam cing in theithiam ko bu in ti. Tel duh lo i dang te i, ziang ka ti ding, rak cangvaimi tla an um ve. Hihi ziang ruang bik ah si pei? Kanmah CNF lam tlan kan pale i an sim rero ṭheu i ti. Hi cu Chin huap, Chin ram hrangah si mai. Thantlang hrangah tla si lo, Falam hrangah tla si lo, i Halkha hrangah tla si lo, Chin ram caah si ti si. Chin ram a dawtu taktak nih cun kha rianṭuannak ah khan tel thluh ding si ko. Nain ziang ruang bik ah saw vek i ti. Thil cang ṭheumi tete hi nangmah na hmuh dan khan rak sim awla. Cule mino pawl nih hi bantuk i politic ṭha lomi pawl ti, kha bantuk pawl tete kha mino pawl nih teh kan zulh ve awk a si maw? Hi pawl thil hi hmailei ca thil ṭha lomi paohpaoh kha kaltak in hmunkhat i funnak caan a za cang lo maw ti kha nangmah kha van request ta. Si, thu tampi su ti, keimah kha politician i tlawngkaimi ka si ve lo tikah ka ṭong dingmi ah cun ka phit, ka lo sal dingmi ah kha ka pal men thei. Asinain keimah i ruahmi a si ve tikah keimah hrangah cun a hmaan. Ka hmuh bang tawk ka rel ding i, tu ah mizan lam i kan rel zo vekin Falam myone ti zawng i ukchuk i thlah reromi hi tu Nui U Tawhlan i ahcun Min Aung Hlaing kan do cun 2008 ti upri kha kan do a ṭul. Asinain Min Aung Hlaing do phah i 2008 ti khami kaih duh ṭeṭe ti kha cu politic kha cu nauhak phun 4 hmanh in an thei thiam deng te. Khakha pakhatnak sisehla. Cun tulai mino pawl cun hlanlai vekin Laitlang e, Kawlrawn e, Mandalay ta e, Rangoon i um e timi khi thleidannak kan nei lo ti sehla. Si. Ka ṭhelh tuk lem ding ka zum lo. Asinain tuah sim sehla kan pate pawl ti seh, tu khi kei hi kum 44 ka si. Ka pate pawl hi kum 70 a si. 65 over pawl cun khi vek thinlung, ṭannak thinlung hi an nei deuh hmang tin ka ruat ti. Ziangahtile an hnaṭuannak thuanthu kan zoh sal tikah a thuanthu kan ṭhaten kan lila cun khami a langnak tampi um. Si. Cun pathumnak ah ka rel duhmi cu New Visa an tla si pei maw timi hi ruah ding cu, ruah ding awm ang tla ka hmumi um ka rel ding i malten. Himi ruangah ziang si tile tu ah mipa pakhat in si lo le, okay, mipa pakhat ka ti lo ding. Tlangval pakhat in si lo le fala pakhat in tlangval kan nei i, fala nun hi tlangval pa hi nei sehla ka hrangah a ṭha pei maw timi a thlamtling ahcun a nu le pa background a zoh ṭul ti. Si, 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 si. Kha vekin tlangval pakhat in a duhmi nunau i ziang vek a si pang pei ti lo cun a duhmi a fala i a nu le pa background miu a sin la kha lila ta ṭul si. Khami lila lo in a chit chauh ti e re ti men a chit, thin ei gial han lai mai mai. Si. Yu yu mai mai chit de ti vek hrawng sut sa me ku chi e la ye la ti vek hrawng kha kan nauhak sung lai ta vekin khi duhdawtnak pakhat lawng, duhnak pakhat love timi meaning lawng kha ti miu yu sin la zoh awk lo ahcun khami family kha cu a nene a mia cu harsatnak an tong ṭheu ti kha cu el theih si lo. Keimah ka timi si lo i kan tong rero mi i zirin maw? Kha tikah tuah CNO in Falam miu ne Kawl ralkap cu a do nain unute san lai sin ti hnaṭhawng si ti ca an tuahmi ralkap pawl i mu ṭha lo zetmi cu Falam miu ne ti zawng pawl in khi brainwash a duhmi kha cu very bad politics si. Mino tlawngkai cinmi, high school level tlawngkai cinmi pawl cun khimi cu an uar lo nasa ding. Curuangah kan leader pawl mizan lamah ka relmi cu ka ai-ah lomi ti tikah ka do si lo. Ka ai-ah lo ti tla, keimah tla Chinmi sung ka ti, ka tel tikah, Kawlmi a si lo, kanmah Chinmi thotho si tikah, aa ne chat ka hmuh tikah, remsal in kan ṭhangso dingmi hi ka duhsak zetmi khi tampi ka nei. Cuvekin tu ah Kawlram luat i kan ngah hlan malte kan zoh ding, 3 minute te ka lak ta ding i. Si, si. Hlanlai ah Japan san lai ah hin Buchuk Aung San te pawl Kawl lamah kha Japan ral an do rero lai ah khan kan Lairam ah Japan ral thonak kha um ve si khawh. Khami lai kha Pinlung Saichuk tuah hlan, luat lei i ngah hlan si. Zaniat ram sungah kha Pu Hlur Hmung i hoha mi maw, Zaniat Independent Army le party khat deuh pawl, minung 3000 leng pawl in Japan ral kha an do. Cumi Japan ral an donak ah zo pawl an tel ti le Zaniat rammi sung si an tel, unau Ngawn pawl an tel, Mizo kan ti pawl an tel, cule Tapong pawl an tel. Khami an tel tikah the east of the Run River hi a huap thluh. Ziangahtile Zaniat ram ti Stevenson i Dutiya Kaba Sit, luat lei i ngah hlan ah a telmi ah kha the east of the Run River is Zaniat land an timi sungah cu zo pawl, zo pawl kan um ti le cu unau Ngawn, cun mi ṭhenkhat cu Mizo pawl tla um, Tapong pawl tla um, cun Zaniat khatin khi annih hi party khatin an feh thei. Asinain khami lai ah kan ruat ṭul zetmi thil pakhat a um. Khatlam Manipur River i website pawl, Zanniat ramlam si lo pawl kan ti pei. A hming rel le a ngaitu pawl in party ṭan pawl in a na thei tuk ding ruah a hming ka rel lo ding maw? Run Manipur River i website lam pawl cun khami lai ah Kawlram Myanmar naingan rawh si lo, Buchuk Aung San te pawl Kawlram Rangoon lam maw a phunphun ah Japan kan do rero lai ah Chin Defense Army ti a ummi khami a telin, British pawl i khatmi, anmah lai cun khami ram uk, ram uk, ram uk ti vekin kha an rel, mi uk neh si lo kha lai ah cun. Thuṭhimnak ah Zanniat ram mi uk ti vek, Zahau ram mi uk tiin kha vek kha British pawl i an khan dahmi Chief Thang Tin Lian khal in Japan ral a do maw ti khi thuanthik va zoh sal hnik uh. Kan zoh pei uh. Japan lam ho khua a ṭang kha thuphan ka rel lo. A cang timi cu ka rel le rel lo kha cu mah ten study ding si ko. Politic kan duh ngaingai si len. Cun khavek thuanthu tute kan zoh tikah tui dinhmun ah, a cawng a miu miu piah i tel lomi pawl khal hin khatlam ah hi, background kan yazawin kha kan thlir sal tikah cun a phi tampi cu a lang ko. 70% hrawng cu ziangmi si a phi a suak lai ding ti cu khat hman theih si ko. Curuangah khami san lai sin Japan kan do rero lai ah British pawl i khanmi ukchuk yi hmu kan ti pei maw? Ci yua uk a ṭha ti vek hrawnghrang maw? Thang Tin Lian pawl in Falam ah Japan ram hrangah si hna a ṭuan. Tuah khami policy thawn a hlan i a liam cia before independent hlan le tuah revolution karlak khi setsat in naucawng le tui let's see compare in kan zoh sal ahcun a phi cu kanmah ten kan suah ding maw? Kei in ka ti si loin tuah Falam myone ti a chi sai pawl in Min Aung Hlaing cu an do nain Min Aung Hlaing i sanit su an suaimi Falam myone ti cu an kai ṭeṭe duh fawn. Maw? Cun, kanmah mi tampi i Chin National Army thawn, ṭuantlang an duh maw duh lo cu kha kan theih ko, ka rel lo ding. Cun, asinain, tuah Falam myone sawng a letnet kai a phuaih si ngaingai i um hi ṭayawin taktak i statement suah i online parah tla a lang dahmi ahcun CDF Hualngoram le CDF Zanniat ram a si. Khami lo ah letnet kai a phuaih si pathum maw pali an um. A lang hrih lo men, statement an suah hrih lo men. Khatikah Falam myone ah letnet kai a phuaih si hi panga lo le paruk kha cu a suak leh men thei dinhmun kha si. A hni ne a niam. Kha cu ka phuah cawmmi si lo. A thei pawl cu an thei. Khatikah tuah kan thei dingmi cu hlanlai sin Zanniat ram, Ngawn ram, Ngawnmi pawl le Mizo le Tapong pawl cun Japan an do. Asinain Manipur i West side pawl cun Japan an ṭan in khatlam khatlam kha iang se. A miat ṭhuk duh pawl hi an um ṭheu kha cu kan thuanthu a lang zo i. Curuangah tu dinhmun ah CDF Zanniat ram in cu kan Chin i kan National Army kan neihmi CNA thawn ṭuantlang in Chinland Council member ding tla kha kan zuam nasa i kan tel ko si. Si. Asinain zo pawl an tel lo cu kan zaten kan thei zo i. Curuangah khami tel duh lo pawl in turah Chinram in nor rerotu biaknak bang dun lomi Arakan lam pawl tla an kom timi kha cun atu lawng si lo i Duriya Kaba sit hlan ihsin thuanthu kan zoh ah tla hi vek thotho a si ko ti kha cu. Piksa pawkah yukchin zatlan vekin cu mitthlam ah a cuang ko lo sawm. Si. Ruah kan thuanthu khi thup awk theih si lo i, kuah cop si lomi thuanthu kha cu rel ngam ding si. Cutikah kan ideology si lo le, kan tumtahmi le kan siuh dawk khi A dang hnu hnu cun hmailam ah teh ziang so a bang ding ti kha cu nupi kan nei zikah kan duhmi nupi fala nu ih background kan zoh vekin tui kanmah thawn ṭuan tlang thei lomi background kan zoh tun ziang si ti kha cu a liam ko lo sawm ti kha. Khati zawng ten ka lo phil uh ih na suhmi ah kha a deng awk pei maw cu ka thei lo ih a deng lo pang khal le cu tu lo ah kan zuam awk le pei cu tampi ka lungawi. Si, a ṭha tuk, ṭha tuk kha. Si, kha vek kha si maw? Kanmah mino pawl kan suah hlan ah kan ti kei cu ti, khami kan pi le pu san hlai ah kha vek kha rak um ṭheumi kha kannih pawl cu kan suak hrih lo ih kan thei ban lo cu maw? Sinain atu tawhlan hi kan rak tuah ih kha vek kha um lala mi kha kalaka naukuai ah hin ziang si um ding. Kha vek kha ṭhalai pawl, mino pawl kan theithiam ṭul ih khate kha rak lo sut mi si. A ṭha tuk in rak len dan kha ṭha tuk. Asile, ziang khal sile, hi kan u Salai Thangte tla hi amah lam hi tlai deuh thlang ding ih ni kha nazi 1 le khuai hrawng lawng ka hman ding a ti, nazi 1 le minit 40 kan to zo ih, amah caan kan rak pek ta ding ih, amah a sim duhmi, a si herh deuhmi maw, rak sim ta ding minit 5 in minit 7 hrawng, amah caan rak lak ta sehla. Si, caan pek ruang ka lungawi. Hmailam kan feh dan ding le tui kan dinhmun ruat ding tampi kan nei tuni tu caan ah Chinram din dan ding, kaihhruai dan ding ruat phah in in uktu pawl ralkap hi kan do rero si ruangah himi hi tulai dinhmun ah cun himi revolution hi thupi bik in bawm aw sehla ti kha ka hun sawm duh ih, culo ahcun revolution kan cak lo a si ahcun kan duhmi thil dang kan rel thei lo ding. Curuangah kan revolution hi cakter a ṭul a si. Chinland Council kan cakter pei uh. Tu ah Chinland Council in tunaite ah statement a suahmi lakah ka lungkim zetmi pakhat cu ziang a si tile, ဒေသန္တရအစိုးရများ အားကောင်းရေးမှုသည် ချင်းပြည် ချင်းလဲန်းအစိုးရ အားကောင်းရေး၊ ချင်းပြည် ချင်းလဲန်းအစိုးရ အားကောင်းရေးမှုသည် ပြည်ထောင်စုအစိုးရ အားကောင်းရေး a timi hi ṭha ka ti tuk lawmmam. Curuangah tuni ah Zanniat kan bawm ti lam khal in ruat hlah uh. Zanniat in bawm si lo, Chin ram kan bawm a si ti kha kan thinlung a um sehla. Tu ah Sagaing ram le Chinland karlak ih um cu Zanniat kan si. Ziangtik lai khalah himi ram hi Kawlrawn lam ih Kawl ralkap pawl olte lut thei le duhtawk ih Chin ram siatsuah theinak lamzin pi ah kan um si ti kha in ruatsak uhla, kan ruat aw sehla. Curuangah kan bawm aw cio pei uh ti kha ka hun sawm duh. Cun matu ka rual Pa Bawi Cin a rel vek khalin kan tuan ah hi feh dan hi duh dan bang aw lo kan um ih ziang ti ṭha. Kan thupi sawn cu kan ram kan hum tlang pei uh. Himi ram hum phah in rampi kan din pei uh. Cule Kawlrampi dinnak khalah kan cak sinsin ding ti ta kha, khatiang hi sehla, thaizan lam, thaisun lam khal caan kan nei lai ruangah, sivek lamah caan kan lak sal pei. Ka lungawi a, cu hmuah si rih seh law. Siseh, si kan lawm tuk. Tu kha kut rak sammi tete kan um ṭhan ih, atu kan upa Salai Thangte chimmi kha bia ngai si. Zanniat CDF kan dirkamh hna ti ruat hlah uh, Chin ram caah kan pek ti a ruat uh timi kha ṭha taktak mi si. Pum in kan tahchun si ahcun kan pum a ṭhawn ding si ahcun kan kut kan ṭhawntermi cu kan pum caah a si. Kan ke kan ṭhawntermi cu kan pum caah a si. Kan mit kan ṭhawntermi cu kan pum caah a si. Pumkhat kan si caah khan Chin ram caah ṭuanmi ve kan si caah kan Chin ram caah kan pek timi thinlung te rak pek ding kha kan van sawm ṭhan hna ih tu hi donghnak lei kan phan cang ih, update ding kan nei rih. Update ding kan van nei rih ih, donghnak bik ah ka hin Pu Van Lal Sang chim duhmi, Donghnak biasia van chimnak caan kan van pek lai i, cu hlan deuh ah Hannah nih van update ta lai. Seh, lawmhnak tampi ka ngei. Donghnak bia van chim hlan ah update ka van i ten ṭhan ta lai. Sangbik nih CDF Zangiat caah te dollar 50, cun Alai Fachai nih CDF Zangiat kan unau hna caah tiah, dollar 50 lawmhnak tampi kan ngei. Petu chantu Pathian nih thluachuah nan pe ko hna seh, kan kut un beng ṭhan ta usih. Beng usih. Kan i lawm tuk kha si le, Pu Van Lal Sang caan kan van pek ṭhan. Kan lawm tuk kha. Uncle Leo, he ti bangin, hmailam caan ah khai kalsuan vivo a sing kho. Ni hnih dang lai kan ti bang pa in cia, dong lai neu. Kang deuh tukin kul tu i, cia, he ti man man, in caan te, khai ben ruai khai cang thil duh lo, cia man cia. Kin thazaang, kin fimthiamnak te pawl he, miphun lam ei na kan per tu te, i subang te khai tu seh, thazaang pe thiam te na sing i, cia kin ralkap te khai tu seh, kin Chin rampui ca a mer a per a ben pan cia, thazaang tam io pe kin kul lai i, ti hnak neu khai, a thar in in sawm bet, in zom i, cia USA lam ah tu nazi 8 in pan ṭio i le, ta lam ah tu, India ram ah tu 6 le khuai cang tu i USA lam ah, cia fang in 8 i tu i le Australia lam tu 11 le ti dun pawn cin tu i le cia mi neu te pawl khai a caan khai lo cang thiam a sing kho. Ti hnak neu tu seh, kinmah hmin lam in mi hrekkhat te ta teng ah, Zoom ah, sumpai a thawh lo tu i tu seh, tu nai ṭawm lai neu, kinmah group lam ah thawhnak tu te khai tu seh, ning vek sen hum ah, hngak tam io, nei ing ti hnak neu he, a thar in rel, in um seh le thaizan lam ah tawk dun le sala sing ti hnak, ning rel le in um i, ang ze, kha kan lawm tuk. Siseh, Pu Bawi, biasia chim ding ngei ti maw? Ok. Sile, kan i lawm. Tu hi zan hnihnak kan ṭhu i, khonghal in dawtnak thinlung he kutsamtu nan dihlak cungah kan i lawm taktak. Thaizan tang rih kip zan a tang rih. Zan li kan ṭhu lai kan ti, zan hnihnak ti lawng kan si rih i, tuzan a kan zohmi chungin kut rak samtu nan cung kan i lawm tuk. Kut sam kho deuh rih lomi zong thaizan um rih, kip zan um rih. He tiah, zaanghlei cawi pi hna usih ti kan van in sawm hna. Donghnak bik, Siang Cung nih dollar 100 rak thawh ṭhan. Kut van beng ta rih usih. Miphun ca i dollar 100 van thawh, dollar 50 hna van thawh, dollar 20 si zong, 30 si zong van thawh hi sunglawi taktak miphun dawtnak, thinlung chungah dawtnak a um lawngah hin, peknak hi um khomi si. Dawtnak, minung hawi chungah zawnruahnak neihnak thinlung a neimi lawng nih, pek khawh a si. Nan dihlak cu kan i lawm tuk, Pathian thluachuah nang pe hna seh. Si ahcun kan zapi tein kan ban kan thlir hna lai. Bye bye, kan van i tuah ta hna lai. Kan dam si cun thaizan ah kan i tong ṭhan hna lai. Kan i lawm tuk, mangṭha ti uh.